Apay, akastoy tibiyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a menchi, adinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out dito'y Sitio Bukana, Barangay number 10, Parparurok, Vintar, Ilocos Norte. Kas itikadang family, Pascual family, kan Reyes family, dita Barangay number 17, PF Alviar, Salsalamagi, Vintar. Datita Jevi, Ading Althea, Tito Shano. Kan shout out pa'y kada Honorable Mayor Richard Agregado Agpalza de Gala, Honorable Vice Mayor Dr. Maribel Albano. Kastamat ang makablaawan ni Boss Ronald Dison, iti number 4 San Simon, Baccara, Ilocos Norte. Naggapo ni John Ray Kadang, ti vlogger at taga Vintar, Ilocos Norte. Shout out pa iti Jompo kan Sekretarya Family ti Barangay Silag, Santa Maria, Ilocos Sur, from Bongkil. Shout out kada Nuvelin Taberna, Dayan K. Rolyoda, Jasmine Rivera, Ronald Ban kan Glenda Balog. Valiente Family ti Reyna Mercedes, from Owel Valiente. Happy birthday Jacob. Makablaawan ti pamilyak dita Santo Tomas La Union kan Mapandan, Pangasinan, from Joan Laseste ti Daman, Saudi Arabia. Reynaldo Jose kan family Kanta Kandulay, from Josephine Jose. Bolosan kan Ledda family ti Balawan La Union, from William Bolosan Sr. Jacinto family, especially ni apong ko
Jeremias Jacinto ti Aurora Isabela kan Alfonso Lista Ifugao from Hannah Jane Gutierrez. Kakabsat ko ada Conchita Andrion dita Barcelona, Spain, Corazon Valdez, Erlinda Okay kan Teresita Esmeralda ti Binalonan, Pangasinan from Leonora Bautista. Viloria kan Santua family dita Ramon Isabela from Kazi, Pinagpala. De la Cruz Matusalem family, the Jenny Lane, Kimberly, Lady Len, Janrick, Prince Kian kan Princess Athena, ti Sitio Corpus, Barukbok, Isabela. Kakabagyak dita Alakapan ng Runa dita Tulong, ti Alonso Malyaga Tanyesa family, ni Esther Malyaga Domingo and family from Cuse Malyaga Alamo, ti Apari, Cagayan Valley. Manang Shiloh Nisperos ti Bangar, La Union, Cristobal Afalia Cansagum family from Beng, Sagum. Amin apapastor ti United Methodist Church di Isabela, South Ifugao East District, especially ni Pastor Lian from Joy Arquero. Bakat ko ani Shirley Shaira Jaden Chavez from Judy Chavez. Banyaga family, the Leander Jonard Canlian Jolimer ti Nueva Vizcaya from Lani ti Muscat, Oman. Makanag family ti Baggaw, Cagayan from Richelle Bangkil. Anak ko ada Magnus Kanyashika kan happy birthday kan ni Cheryl Ortiguez from MJ Antolin. Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith kan Noli Andes Jr. ti Villa Carmen, Ramon Isabela from Linda Pasion ti Kuwait. Albert Telyes ti Solano, Nueva Vizcaya kan girlfriend ko Anilani Banyaga di Taoman from Ernesto Telyes. Kawork ko ijay Kawayan Bread House Bakery, Isabela. Iso da ate Naning, Nora, Grace, Beth, kastamot da Evelyn, Sharon, Rona, JR, Orland, kan Kuya Kirat from Berlin ti Singapore. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Menchi. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo nga awan labas. Sapay kumata da kayo itinasaya at akasasaad. May saakmet anaayat amang tartarabay iti programa yo, kat naragsakanak idi adadaytuyan iti YouTube. Tauray sa dino ti ayan ko, mangmangagak dagiti padas ti biyag, ama ipatpatangatang babaan iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilingad na klaangan itinagan amenchi, ngam dispensaram tadjakon inlanad ti address ko. Balasang akpay manang, kat siyak tinang taripato kan ni Lolok, pangamaan ni nanang ko, agingga iti pimusay. Day di Lolok matlangamin at tinaripatok tinang paadal kanyak. Adda aklaang iti umuna atukad ti sekundarya, idi kinasarita na ni nanang ko maipapan iti panagadal ko. Kat makunak ang nagasatak, tababaan iti daydi Lolok nakaturpusak. Kasubad iti kinaimbag daydi Lolok, manang, ingkarik iti bagik ajak baybayan, nang runak at nakitak, nga adda saan da pagkinaawatan, iti kakaisuna nga anak na, idi si bibiyag paylaang daydi Lolok. Ket tapno na sayud ti amin, rugyak man nga rod ti agsalaysay. Lola, sigurado kayo asyak ti agyan iti siled day di Lolo? Ay, wada po. Sakbay apim mo say day di manong. Imbilin na si katikayat na nga agyan iti siled na. Api asyak, Lola. Nagado pa kalaglagipan ijay ka ni Lolo. Kasladyak sa kabaalan ti mangusar iti kwarto na. Sika, tinang tartaripato iti day di Lolom. Manipod naggapo ija balasi utaw, agiga iti pimusay.
Iso kayat na asikat ti mga sikaso iti napanawad na asilid. Saan nga ta nakababain ka ni Uncle Rex? Asyak ti mga ramat iti silid day di papang na? Ay saad apok. Ibagak to kan kwa na aday tatibilin day di manong. No makitam dagiti gamit ni manong iti silid na, saan mo nga ibulbulang? Ipaknim iti maisa a lugar. Tama nga no importante dagijay iti pamilya tayo. Wan lola, amo ka napatagkan ko na ti amin agamit na nga day ti silid na. Iso nga anadam ko madagijay. Sige lola, katagyaman na tain talag kanyak day di lolo ti silid na panawan na. Itapay laang. Kasla marikrik na kung ti presensya ni lolo iti silid na. Daytoy asilid. Dito'y nagbayag day di lolo. Kabayatan ti pan nakaidalit na. Katjak pulos pagbabaw yan ti panang taripatok kan kwa na. Aging gay ti impulang nan ti bulod na abiyag. Ay, kasla. Adakarkar na amarikrik na kabayatan ti kadak ti unag ti silid na. Masapon nga isimpak dagiti gamit day di lolo. Kasbilin kanyak ni lola. Amok nga ada dito'y dagiti agkakapatag agamit na. Kat pagyamanak unay, tasyak tinangitalkan day di lolo iti silid na. Anya nga tatilinaon day ti a drawer day di lolo. Ni, nagadumat a papeles dagito eh. Ni, ada nakaipit a sobre. Kita at man tilinaon na. Surat mat day di lolo day to eh. Madlaw adaanan a surat. Ngam nabatad pa'y laang ti pan nakaisurat na. No, asino man ti makabasa iti day to eh. Sika tinapilik. Ha? Anya ti kaya tasawan day ti a surat ni lolo? Adda nga ta indulin na dito yan napatag-unay kan kwa na. Katsyak, ti kayat na pangitalkan. Ay, kasla maburbur siya anak iti dahi ti anadagtalak. Simpaal kong dagiti a papeles. Kat idulin ko dahi ti asurat ni lolo. Kumusta ti panangorornos mo iti silid day di papa, Menchi? Nasaya at matangkal. Ado ti gamit day di lolo. Naidalimanot kong dagiti dadduma. Nasayat nga rod no kasta. Amumbat nga do ti pakalaglagipan tayo iti day di papa iti silid na. Nadlaw ko nga rod day ta angkal. Ado pa'y asurat ti nakita ka na ibati ni lolo. Surat? Anya nga dagiti surat? Dagitay daan lang asurat angkal. Awan mo tinailanad anagan no address apaka ito dan na. Awan ka diti sa bali nakalanad ka dagiti surat? Kas kumay ti palimad wano anya? Awan mo tangkal. Daan nga minon iso anarigaton a mabasa. Amagan ngamin no dati napanawan day di papaanas ka na madiskubre. Kas kumaitian niya, Uncle? Awan? Curious aklaeng. Amo matanday di lolom, ado ti sikreto na. Uncle? Ngam nukas pangariga na damakita wano maduktalam. Ibaga madagos kanyak, Menchi. Saan tayo akayat ti riri? Nang runa ita, ta naulimakan ti amin.
Menchi apok, kaya't ka ko ba bakasarita? Sige Lola, may papan ka diti anya. Kaya't kalaag ako mustaan. Kan ada ibagakan ka. May papan ka diti day di Lolo? Ay saan apok? May papan ka ni Uncle mo Rex. Ha? Di magas itay dito'y Lola. Damdamagan na nga rod no ada ka no nakita kasab sa bali ka dagiti gamit day di Lolo. Daytan ti ibagbagak apok. Agad ka kuma. Ha? Apay Lola? Apay anas ka nga agad ka ni Uncle Rex? Saan kumot nga ibagbaga adakas at hao ni Uncle mo? Ngam no daduma, nang runa no maipapan iti kwartawan no tawid ti pagsasaritaan, mapukawan ti konsensya. Kunak man no naurnusan ti amin, Lola. Rumbag ko maapok, agam amok, nabayagan nga dalimod asakitin akam ni Uncle mo iti day di lulom. Tiyab mo na nga men kat kanayon a mailidlideng. Saan mo tabasol day di Lolo day jay? Saan ka di Lola? Huwag apok. Adda nga men dagiti surat idi ni Lolo nga induldulin na. Kat jak amo no amo ni Uncle mo ti maipapan ka dagi jay. Surat? Amang ano iso dagi jay dagiti nakita ki jay drawer ni Lolo, Lola. Ay posible apok. Kat no agpaiso nga importante ti linaon dagi jay asurat. Nasaysaya at do saan mo pailaang nga ipakpakita iti uray asinaw. Uray ka ni Uncle Rex, Lola? Nangrunakan ko ana. Ha? Agridam ka, Menchi. Saan nga amin ang nakaisap kat nasaya at ti panagpuspuso na? Maawata kon, Lola. Kat agyaman ak iti patigmaan nyo. Saan mo nga itulok nga aramatan da ka? No addaman palimad ang naibati da di Lolom. Adda rason no aapay asika tinangital ka na. Tinangitalkan ni Lolo iti siled na idipimusay manang Emmy. Jak pulos ni namnama asyak ti kayat na amangusar iti siled na. Kat syak ti makaduktal iti anyaman alinaon ti siled na. Ididamo talaga amaamakak, taamok ang napapatag abanag ti adda iti siled day di Lolo. Ngem idi adda nabasak asurat, nga amok asyak ti dakdakamatan na. Naikanak iti kirad, tapno idulin ko dagiti papeles kan surat, anakitak iti drawer day di Lolo. Nakarkaro manen, idi pinatigmaanan nak ti kabsat day di Lolo, may papan iti agmay sa nga anak day di Lolo, ni Uncle Rex. Kat iti naminsan a panagururnos ko kadagiti papeles anabati day di Lolo, adamay sa abanag anatakwatak. Adulat ta dagiti surat kan papeles ana ibati day di Lolo ditoy. Anya nga tatilinaon day to'y asurat. Basaag man ketdi. Adda imbatik amay sa abanag. May sa apakalaglagipan. Kan gamang ti pamilya asaan akapailan amatukadan ti oray manupay agatat ti kwarta. Naikabil daytoy iti may sa akahita. Kat no bilang tasikati makasarak,
awan dayta, asika ti pagtalkak ang mga nan iti daytaoy. Ngam aganad kamay, ta saan nga amin akabagyan kat mapagtalkan. Adda dagiti kadaraan akabailanda nga isukat ti dignidad da para iti kabukbukudan da nga interes. Kat may saditan ti anak ko ani Rex. Ha? Ni Uncle Rex? Ano dito sa wanda ito eh? Pinanggap ni Uncle Rex nga alaan amin a kinabak ng daydi lolo. Kasta nga ta? Anya ti dakdakamatan daydi lolo nga ingkabil na kanu iti may sa akahita. Nupod no nga daing talagkanyak ni lolo apalimad, maipapan iti kinabak nang na. Jack itulok a maala day ti saan nga no a tao. Masapul nga aramidak ti amin. Tapno saan a masayang ti panagtalagkanyak daydi lolo. Manche, anya tararamidam dito'y atik. Agdaldalo sa klaang angkel. Adape nga minabatbati agamit dito'y daydi lolo. Sigurado ka. Panagdalos lang tirantam dito'y. Kasla nabayag kamatan dito'y atik. Kaya't ko lang amin ang maidalimanag amin anapanawan daydi lolo angkel. Nagadung amin ti surat nga da dito'y may sa akahon. Surat asaan mo't analuklukatan. Tinasaya at di mo pakibiyangan dagita, Merchi. Ngam angkel, adamot siguro karbangak amakaam mo no anyaman dagiti na ibati daydi lolo. Nang runa, no maipapan iti pamilya tayo. No adaman imbatin na, rumbag kumaan na amwa kon dayta. Siyaktag may sa nga anak na. Kat siyaktag dakarbangan na may papan kadagiti na panawan daydi papa. Pasensya kayon angkel. Ngam no adaman inlimad kada kayo daydi lolo. Mabalin nga ada nadagsan arason na no apay nga inaramid na tikas jay. Ama nga no talaga asaan na nga intalag kada kayo dayta, angkel. Benji apok, umay ka, tadanas kan nga ipakitakan ka. Anya dayta lola, amok ka naggapu ka ijay atik, kasla adasap sa pulam. Uwan lola, ada nga min nabasa ka surat daydi lolo. Kat naibaga na ijay timay sa abanag, ana ikabil iti kahita, nga importante unay apakalaglaги ti pamilya tayo. Agpay dayta apok. Ngam saan arumbang amaamuan ti amin dayta. Nang runa ni Uncle mo Rex. Amoyo ti may papan iti dayta lola. Ala umay ka, mapantay ti silid daydi ulom. Adda may sa pasot ti silid na asaan basta-basta makita. Di talikod ti aparador. Iduron mo dayta, kat adda makitam dita alimad abasit aridaw. Adda dita ti indulin day di manong. Amuyo ti maipapan iti dakdakamatan day di lolo ang napatag-abanag, lola? Hun apok, nabayagan. Kamjak pulos dinamag iti day di manong no anya dayta. Mabalin nga iso daytan, di bagbaga na iti surat namin, Jay. Makaamukan amang duktal, ngam aganad ka. Amok nga damay sa atao asaan to amaragsakan, maipapan iti anyaman amaduktalam.
jak makatal na. Aging ga iti jak malukatan ti maysa nga envelope. Akaraman dagiti indalimanag ko akagawaan day di lolo. Dito'y tinang kabilak. Dayto'y di envelope. Lukatak kat basaak. Ha? Last will and testament dayto'y ni lolo? Kasta, dahil ti makagapuno apay asa anak ka makaid na. Ada nakaipit a surat, basaak. No asino ka man, ang makabasa iti daytoy. Nalabit asikati tao, amabalin ko atalken, amang ibunan nag iti kayat ko amapasamak. Ha? Anya ti kayat sa wanda ito'y? Ituloy ko abasaan. Tilaang kalkali ka kumak, kat maipadawit ko amin, anaibatig, iti apok ani Menji. Di tao, anang isakit, kung kakaisuna, anang taripato kanyak, iti nabayag apanawan, kabayatan, di pa nakaidalit ko. Saan nga iti tao adag iti laeng mapanawak akinabaknang ti al-almanan na. At adag iti dokumento ajak na ited iti abogado ngem inrantak dayta para iti umno a tao iti umno a panaway. Ket sikadayta Menji apok. Sabay lakuma tamatak deram di kinapudno. Ha? Punto ka di dahi ang mabasbasak ang nailanad iti surat ang naisapit iti last will and testament dahi di lolo? Apaya di na imbaga dahi iti si bibiyag pailang. Ngam no iso dayto iti responsibilidad nga imbati kanyak day di lolo. Aklungnak, aramidak ti amin, tapno saan ang maipaima iti saan nga umno at tao ti amin ang nagrigatan day di lolo. Iso na laang tamasapol mat nga isaganak iti husto ti bagik. Mamati ak asaan asinsinan ti masapul asangwan, ken sa gabaak, gapu iti daytoy a responsibilidad nga impabaklay kanyak day di lolo. Lunak ang napalalo ti panakaklaat ko kadagidi ang naduktalak manang Emmy. Jak ammo no anya ti rason when no makagapo, no apay asyak tinangitalkan day di lolok iti amin. Ngamay sa ti amok, nalaos ti panagtalak na kanyak, kat day ti jak kayat amadadael, nga uray pay nga tano pakaisagmakakon, kan uray pay awanan day di lolok. Iti panakaduktal ko iti ayan ti last will and testament day di lolo, kastamutan iti napatag agamang apara iti pamilyami adakda kamaten na. Jak impagarop apalpaliiwan nakmatgayam ni uncle ko Arex. Aging gaadimteng ti maysa arabii.
anya na dyan. Kasla, ato tao dito ang nagtisilet. Tisilaw. Uncle Rex, anya aramidan nyo dito eh. Kunak no, nakaturog ka na, Menchi. Nakari nga, kaapaman anang nagkuti karasakas, Uncle. Adala man tirabi eh. Anya tiran tayo dito eh. Kalat nga mina, nalagip ko dahil di papa. Iso asimrikak dito silid na, pagturturugam. Apay nakalukat na giti drawer. Kan adapay awit yo a flashlight. Awan dito eh. Kinitak lang no dapay napatagabanag naibati day di papa kadagiti drawer. Ngam, Uncle, rumbang ko mga impakada yu tiyo umayo. Kantiran tayo dito eh. Ne, apay. Balay ko dito kat adakar bangak dito eh. Wan, amok day ta, Uncle. Ti kayat ko asawan. Rumbang ko mga imbagayo nga adamasapol nga ramidan nyo ditoy. Tapno rimwarak pay laang ditoy. Kat nawaya kayo ang mga ramid iti anyaman akayat yo. Di ka man naging lalaing si Kamenchi. Iti kasta adyaryo. Nabatag nga dasap-sapulan nyo na patag-abanag ang napanawan day di lolo. No adaman na panawan na. Siyak siguro ti kadakkalan ti karbungan na ang makaamo na niya dayta. Ta siyak tagmay sang anak na. Ngam saan nga iti kastoy awagas, Uncle? Kaya rigan nyo ti agtatakaw nga agdakdakiwas iti sipngat iti kastangar aramidan nyo. Tanangam ti panagsasaom si Kamenchi. Laglagi pa maasyak ti anak. Apo nakalaeng. Uwan, pudno nga apo naklaang day di lolo, Uncle. Ngam no bilang laang, tasyak tinangitalkan day di lolo, iti anyaman anapatag anapanawan na. Rumbang lako maaraaman nyo day ta. Nagturod ka mo na nagsaw iti kastamenchi. Napanakal kalauna yan. Saan apa nagpanakal ter aramidak, Uncle? Ibagbagak laang tiriknak. Kas panangraam tayo kuma iti anyaman a desisyon day di lolo. Iti kasta pa nagsasom. Siguro, nasara ka mo ti dokumento na panawan day di papaan niya. Uncle? Ngam di ka sigurado si Kamenchi. Tagas iti nakunakon. Siyak ti anak. Edinto tasika. Apo nakalaang day di papa. Lola, uray ka sa nga utubak. Talaga adyak maawatan no apay akas day tidjar ni Uncle Rex. Kang runaan na, no apay amasapol nga agilimad kan kwa na day di lolo. Saan analaka dagiti pasabak iti kalabos apo. Ado tinasakitan, kang runaan ang day di lolom. Ha? Apay Lola, anya tinapasamak? Saan ka pa yan aipas ngay ide? Naadaanan iti susik day di lolom kan Uncle mo Rex. Maipapan iti daga, iti negosyo, kan iti tawid. Maipapan iti kinabak ng ti pamilya? Kasta ka di Lola? Ni Rex, kayat na maitad amin kan kuana ti kinabak ng ti pamilya. Taiso kanulaang ti adda karbengan na. Ha? Kinapudno na. Ni Rex ti makagapo, no apay anapukaw kada tayo ti daan abalay tayo ija probinsya. Binugos na ti pirma day di lolom, kat inlako na day jay abalay. Matlagayam, saan pa'y kontento itinaala na, Lola? Ay, amo maapo. Uray no kasano kaado ti itad mo iti may sa tao. No saan na makontento. Saan nga agbalin ang naragsak? Lola, saan laad ay diti saan daan nagkinaawatan nga agama?
Adupay, ngabjakon maibinsa-binsaken ka, apo. Kasta gayam ti inaramid ni Uncle Rex iti day di lolo. No pa'y kasta, idinagsakit ni lolom. Pinakawan na lata ni Rex. Itala maawatak, lola. Isumat lagayam ano madakdakamat iditinagan ni Uncle Rex. Agliday adagos day di lolo. Pasensya ka ano italaang ama-amuam ti amin, apok. Si kalaang tinamnamaan day di manong ama kailintag iti amin. Iso amasapol apatib kerem ti pakinakam mo, apo. Lola Maura, Uncle Rex, mabalin tayo ka diti agsasarita. Menche. May papanitian niya, Menchi. Nakita kong ti maudi abilin day di lolo. Anya. Kunakon kat. Adan kan ka ti last will and testament day di papa. Nasarakak day ta, anakanayon kadagiti agdudu mga agkakapatag a papeles, iti siled day di lolo idinagdalusak, Uncle. Kat nakalanad ijay, no anya ti kayat na mapasamak kadagiti napanawan na. Awan karbang amiti day ja papeles. Nagampay ko ba na imbag ti ibagata ka anakam, Rex? Ang mga nubugos mo ti ibagbaga man nasaraka madokumento, Menchi. Saan abogos, Uncle? Uray kasano? Amok akitaan ti bogos kan saan, tapi nagadal nakmat day di lolo. Naaramid amin nakasapulan, tapno agbalin alegal ti last will and testament day di lolo. Katsyak ti makapanagdag iti may papan iti day ta, Rex. Ngamjak imbagbaga iti uray asinaw, aging ga idinasarakan ni Menchi iti silid day di manong. Anya? Jak gamin kayat nga iso ti pangrugyan ti riribok. Naimbag ta nasarakan ni Menchi, taday tamot at talaga ti kayat day di manong ang mapasamak. Jakam mo, no anya ti kayat yu apagparangan. Jak al-almanan ti anyaman a kinabak ng Uncle. Ngam adda karbangan tayo ang makaam mo, no anya at talaga ti pagayatan day di lolo ang maaramid. Adda daytan iti maudi abilin day di manong, Rex. Saan asikalaang tirumbang nga agtawid iti amin. Patas tayo amin iti anyaman a napanawan na. Anya? Pamilya tayo, Uncle. Saan arumbang ati kinagamrod iti kinabak ng ti agari? No di kat ti respeto iti tunggal maysa. Kat, anya nga rute kayat mo nga aramidan iti maudi abilin day di papa nga addaken ka? Ipakitak iti abogado day di lolo, tapno agbalin alegal ti amin. Sapay ko ma, tamaawatan nyo ti kayat ko ang mapasamak, Uncle Rex. Itatadata iti unag ti silid di lolom. Ipakitaken ka tinabayagan nga iduldulin na agamag ti pamilya. Naibagano dayta iti may sa asurat na lola. Ngamaan niya dayta, kansa dino tinangidulinan na. Adda iti siro ti antigo nga aparador. Amok adita tinangidulinan na. Arikapob iti sirok dayta antigo nga aparador. Adda basit akahita ana ipigkat tita. Maalan apok. Sige lola. Adda ngagpaiso dito lola. Mabit lang talaak. Adoy lola.
Anya dili na unday ta kahita. Sige, lukatam, apook. Kwintas? Daytoy ka di kwintas anabayakan abirbirukan ni Uncle Rex? Wala apook. Kwintas, alegasiya ti pulitayo. No balor ti pagsasaritaan, dayta siguron ti kanginaan a kwintas, iti pakasaritaan ti pulitayo. Amok ti maipapan iti dayta, ngempulos nga awan ti nang ibagbagaak, tadayta ti bilin idi day di manong. Kwintas dayta, day di apong may abakat abalasang, nga inted metlaken kuana day di ikit na abakat abalasang. Imbaga day di lolom, ama itedlaeng dayta iti tao, nga adda pa nangisakit na iti pamilya. Kat amok, asika dayta, menche apok. Naimbag tayo may ka, Uncle Rex. Uwen, kaanakan. Manipod iti day di na uda pa nagsasarita tayo. Jakon makaid na. Makonkonsensya kadagiti na aramid ko iti kalabas. Nagbalinak agamrod. Gaput amok ngagmay saak nga anak day di papa. Uncle? Nakaamiris akon menchi. Kat pakawanindak ko makadagiti na aramid ko iti kalabas. Kansapay la ko mata mapakawan nakmutten day di papa. Amok napakawan na kanday di lolo, Uncle. Damot naskan ama-aman nyo. Anya day ta? Nabiru ka kunti kwintas day di apong ni lolo. Tinabayagan abirbiro kam, Uncle. Indulin na para iti tao, asaan na nga almanan ti kinabaknang. No di kat adda pa nang isakit na iti pamilya tayo. Kan pa nang ipatag na, kadagiti pakalaglagi panday di lolo. Sigaterumbang amang idulin iti kwintas menche. Amok akas ti kayat day di papa. Iso adi na pulos intalek day ti asino man. Nangruna kanyak. Kat ulitag taagkid daw iti pamakawan, kaanakan. Urnosan tayo ti amin para iti day di lolo, Uncle. Amok ababaan day to eh. Maisubli ti sigod a kinabigkat ti pamilya tayo. Wan menche, kat agyaman ako unay kan ka. Agyaman na tadinak ginora, kat sikapay tinagbalin atulbag tapno makaamirisak. Inaramid ko lang ti amok arumbang, Uncle Rex. Katagyaman nakmat, tauray no kaanakan naklaang iti kasinsin mo. Impangag, kan rin na umnak. Agyaman nakunay, Uncle.
Napalalo ti panagyaman ko iti namarswa manang Emmy. Dinak ngamin binaybayan, kan mamatiak nga iso tinangtad kanyak iti kirad, tapno mabaalak asarangten tinagbalin nga issue iti nagbabaetan mi asang kapamilya. Kang runaan na, dinak binaybayan, idi tinakderak ti pangeddeng ko, nga irupir ko ti kayat day di lolok, kontra iti agmay-maysa nga anak na ani Uncle Rex. Naamwak pa'y manang ati kwintas nga impatawid kanyak day di lolo, kat pakabigbigan ti kapuunan ti pamilyami, kan addan sumagmamano a henerasyon, ana ipasa-pasa kadagiti miyembro ti pamilyami, a maiparbeng nga agtagikwa. Sigun kani Lolak Amarga, kasingin ti panangtawid ko iti kwintas, ti panagbalin kumutten abakat abalasang. Taamin dagiti immun unangam siyak anang tawid iti kwintas, kat nagtali na edda a single, aging ga iti impulang da ti bukod da abiyag. Day dilaeng lolok tinaadaan iti pamilya talalaki kat nga rod. Ngam itatadimteng ti batang ko, nakasagana akmet ang mga klon iti anyaman nga agbalin agasat ko. Tati kapatgan kanyak, kat naurnos latta ti langan-langan mi asang kapamilya. Iso na laang manang, tadakdakkal ti panagtalag ko iti namarswa, ngem iti naibagada kanyak alunod, akasingin ti kwintas. Ta iti kinapudno na, addan magusgustuak kadagiti agdatdaton kanyak, kat panggap kon nga aklunan iti kabiitan a panawen. Daytoy ti padas ko manang, kat agyamanak iti ingkay panang yornos. Toy pagayam mo, Menchi. Menchi, pagayam ko. Iti nabayagan a panawen, a makauawat kami iti padas, manipod kada kayo adumdumngeg, toy padas mo pailaang tinaidumduma. Aklunag akadawyanan nga adda dagiti maidrama mi nga agaapa, wenno saan nga agkikin na awatan maipapan iti tawid. Ngam nakunak ana idumduma to'y pakasaritaam, taadakat nga rod may saan napatag abanag, anagrikusan ti pakasaritaam, nga iso ti na magbalin nga espesyal iti padas mo. Bilibakkan ka, ta kinabailam at tinakdaran ti na ipabaklay kan ka a responsibilidad, a mga nad iti dakdakamatak agamang. Kan kang runaan na, bilibak iti panagtalak mo iti namarswa, ta isumat day ti rumbang. Agpadatala ang pagayam ko, jakmat mamati iti makuna alunod, ta dito'y lubong, no anya ti pagayatan ti namarswa, iso ti rumbang a masurot. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsa, isudat ng Paris. Kadagiti tugon, iti danal tibiyag.